Iko lai tanah, iko lai tanah, kini ka jua. Iyolah sansai, iyolah sansai awak. Onde rang rantau, onde rang rantau, caliaklah kampuang, caliaklah kampuang, caliaklah kampuang, nan indah bana, onde bana, indah bana. Ah, tu lah kampuang. Lah samo jo pusako tajua ni. Iyo, iyo. Alah marasai suaro ko. Jadi, Mak, itulah contoh sebuah kehidupan. Tu gara-gara rajo tadi tu. Tidak kesesuaipahaman. Nan gara-gara lah tamaik kuliah. Ya. Jadi tukang ojek, yo masalah jo. Untuk panunjang tu, tu ndak doh lai, tanah lah tajua. Tanah lah tajua. Pambiak ijazah ndak doh. Pambiak ijazah ndak doh. Iyo. Jadi terpaksa jadi tukang ojek. Ya, kalau ndak tu bisa digadaian tanah tadi. Digadaian tanah ko lah pambiak ijazah. Jadi baliak-baliak carito tu baliak. Ah, iyo. Ah, tu baa jo. Ah, ko banyak kan kawan saya, latihan ambo kuliah. Iyo, iyo. Ambo pernah mambuek lagu. Beberapa tema tu tentang urang kuliah ko. Jadi liriknyo model ko, sapenggal liriknyo. Dahulu, apo, tentang caritonyo tu, dahulu urang banyak barakah. Dahulu urang indak basikolah. Kini banyak urang nan sarjana. Iyo. Dulu urang banyak nan barakah. Kini lah cando pamain ilang bola. Iyo. Kalau bola apo tu, Jo? Kalian pasiang eleh je. Ilia mudiak, ilia mudiak nak tantu padok lah. Ah, itu jo. Jadi, carito tentang pusako tinggi tadi tu, yo. Iyo, iyo. Jadi, bakecek dari urang tadi, dek ulah banyak nan sarjana, karajo maojek sajo. Awak bukan manuduah maojek ko bukan karajo yang ndak batua. Iyo, iyo. Karajo lai batua. Tapi kini, caliak tanam awak, sagalo ditanam tumbuah juo. Mulai dari Alam Panjang, lado, tomaik tumbuah. Iyo. Tibo awak ka Piaman, lauik rancak, pantai indah. Tapi kalau lah tajua sadolah, ka manga awak lai? Iyo, iyo, iyo. Kalau didatangkan investor asing. Tapi kalau lai urang kampuang awak nan bisa didatangkan kamari untuak mambangun, eh. Iyo, iyo. Contoh, iyo, Hasan, iyo, punyo kepeang. Buek pawinan kaliang di kampuang. Batua. Nan naiak anak kamanakan. Dimurahan sangenek, Mak Hasan bakepeang anak kamanakan sanang. Iyo. Ha? Tu ketek tu contohnyo. Sambia mangasuah anak kamanakan, ya? Iyo. Buang kaliang baru. Buang kaliang baru. Tapi kalau Mak Hasan urang lua, buek odong-odong, ya? Buek odong-odong, pantan ka Batu Sangka, piti Mak Hasan baok kalua. Nan pambali goreang di Jawa, Mak Hasan bali goreang leh. Iyo. Oh, itu iyo. Gunonyo tanah Minang tadi ndak buliah dijua. Iyo. Tapi, kalau dunsanak pai ka alai, ka suok taruih kampang. Betul. Iyo, iyo, iyo. Jek mamak lai duit mulai marasai. Tasurek tanah dijua, tasiok simpang kini. Iyo, iyo, iyo. Jadi, tiok simpang. Tanah awak, awak manyewa jo, ya. Jadi, ya. Tanah kampuang awak mah, tanah awak dulu kan. Tanah awak mah. Kini disewa. Dijual. Tapikia untuak manggaleh. Paso basewa ka urang. Basewa ka urang. Kacau dia. Sewa kadai ko. Oh, jadi tanah ko lah tajua dibuek ruko urang, ya, taragak manggaleh disewa lo ruko urang ko, ya. Ah, ya. Gilo kan? Bara sewa ruko ni, Mak? Iyo, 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 iyo. Eh? Tahu dah iyo bara sewa ruko kini? 25 juta satahun. Bara sabulan? 2 juta 500 tibo, eh. 2 juta 250 lah. Sabulan. Sadangkan urang nan bakarajo, gaji sajuta sabulan, 800 sabulan. Maha sewa gedung pado sewa urang di siko kini lai. Iyo, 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 iyo. Ulah tanah pusako lah tajua. Dek, kalau dipikia-pikia bingung. Ah, kalau dipikia-pikia, rancak bantuak awak ko jo. Manjua suaro. Manjua suaro. Jadi, urang sanang. Ah, tu ah. Ah, tapi jan rabab jan jua lo. Jua, oh, jan rabab jua lo. Jua manggaleh lai. Iyo, iyo, iyo. Ko nan pusako rabab ko. Pusako mak ko. Iyo. Kalau lah mak jua, ba mak rabab lai. Iyo, tu. Lah hak milik ambo, kalau tu manuruik Jojo suak lai. Kalau lai niaik ambo pinjaman, ambo pinjaman. Iyo, kalau mak jua ambo, kalau indak. Iyo. Ambo cibian. Ah, tapi iyo, iyo. Kecek tukang dendang jo. Rancak jo tukang rabab lai pado tukang saluang. Ba tu? Iyo. Kalau maningga, lai tingga rabab, eh. Iyo, rabab. Iyo, iyo. Anda di kaden dah. Anda di kaden dah. Ah, jadi alih jo. Jadi, lo sanak yang rumah, kalau dikaji-kaji, panjang. Panjang. Jadi, pasan dek kami nan tukang sampaian, cukuik nan alah talampau. Iyo, iyo, iyo. Cukuik nan lah talampau, dek arok pitih basilau, anak kamanakan nan kato ni, ayo. Ako batua juo lah tajua. Oh, lah tajua, Bang. Eh, lah sompong lah, nak. Ah, berarti iko lah, batua lah mulai retak. Ah, iyo, iyo, iyo. Tajua ya dia. Tajua dia. Iyo, iyo. Jadi, ini ko umpamo batu ko, kalau lah tajatuah sanak payah mancari. Karano ko basangkuik tau ini indak milik kito. Yo. Dami nan punyo lek. Karano arek-arek lungga. Iyo. Dalam arek balunggaan. Ah, tu ah. Undang-undang lah dibuek dek niniak mamak kito. Iyo. Alah batuka. Iko pangabek nan kurang kuaik. Iyo, iyo, iyo. Dek apo dek niniak mamak dak dakaik-kaik? Kau dapek ah. Iyo, iyo. Kok ado tanah awak capek urus sertifikat, tapi jan jua jo. Jan jua jo. Dek ulah pasti sertifikat tu mako ka tajua. Ah, jan. Ancak dak diurus lai. Ancak dak usah diurus. Iyo, panjang karajo lai. Karano ah, ado ulah sertifikat bisa manggadai ka bank. Ah, ni. Indak namo gaeknyo nyo cilok tangah malam dek amanah. Iyo. Iyo, iyo. Ah. Alah digadai ka bank. Iyo. Ah, alah dikanai sita lai. Iyo. Samo jo batu cincin ko. Kalau lah kanai sita, kalau lah mayik, payah mancari. Iyo, iyo, iyo. Lah, jadi dunsanak. Lai nak jo gadai tadi tu? Indak tagadai doh. Dek karano indak arek pangabek. Oh, betul. Iyo, iyo, iyo. Dek indak ado kuaik ikatan janji. Dek indak bapikian. Dek indak lo bapikian. Ah, supayo jan jatuah batu ko. Ko yang lapuak-lapuak bakajangi usang-usang bapabarui. Dek awak lupo manokok tadi lah, guyah palapeh je. Iyo, iyo. Itu tu. Iyo, iyo, iyo. Umpamo itulah dek sanak. Jadi galak-galak manangih wak iduik ko sanak. Jadi cukuiklah sampai di siko tu sanak. Ah, kito basuo baliak minggu isuak. Minggu isuak. Tapi pasan kito, ah, taruih. Pusako jan sampai dijua. Ah, tu ah. Kalau buliah digadai dek tigo pakaro tadi. Iyo. Kecuali pusako pancarian kito. Iyo. Ah, itu buliah dijua, sabab itu hak anak. Iyo, iyo, iyo. Kalau hak kamanakan jan dijua. Ibo awak deknyo. Sampai ari kini yang basuku gadang, yang bapusako laweh, alah mintak sadakah di pasaraya. Tapi urang manjua tu bapikiran sudah rancak jo. Ah. Ko Honda baru lunas lo, yo. Ya. Atau langsuang lo jua nak pikian tu isuak. Nak pikian tu isuak. Ah, tu lai kaki, nai. Harus pikian. Harus dipikian. Apo sajo harus pikian. Sabab dalam agamo, afala ta'qilun. Urang yang sukses tu bagi urang yang bapikir. Iya. Urang yang tak sukses, urang-urang yang tak bapikir. Ha, urang yang tak bapikir, biaso lah jua sajo lo, cek. Kalau kito pikia aja. Ah, tu jadinyo. Ya. Lamahnyo sabalah. Lamah sabalah. Iya, iya, iya. Jadi, dunsanak di rumah, kito magiah iko ko bukan baceramah, indak. Indak. Tapi hanyo sekedar mauleh-uleh carito. Maingek-ingek. Maingek-ingekan. Manjapuik nan taicin, manjagokan nan tagalok. Jan sampai lo anak kamanakan cucu kito abih mintak sadakah beko di pasaraya sadolah. Dek ulah alah buntu pangana ko. Iya, iya, iya. Dia nak pikir tadi. Dia nak pikir deh. Itulah pasan kito, mudah-mudahan iko manjadi carito dek anak kito. Ah, tu nyo itu. Sabab dek yang manjua ko, contoh Mak San. Jadi. Jua pusako. Ah. Dapek pitih 200 juta. Kironyo sadang mambaok pitih dari bank, talantak. Dek oto. Iyo. Pudue Mak San, kepiang ko lah bacakak lu urang deh. Tapi kalau pusako tadi alun tajua, Iya, iya. masih bisa tanam padi, alun bacakak lai lo. Iya, iya, iya. Singkek memang elok. Ha, kalau lah mati sadang manjua pusako. Mati lah. Lah mati lah, dio nak manjua pusako je. Lagi kamanakan dah cukuik ni. Ah, iyo. Ado banyak dampak negatif eh. Sabab tanah ko ciptaan Tuhan, bukan ciptaan niniak mamak, kadang nyo lo manjua. Iyo, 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 iyo. Tapi kalau cincin ko ciptaan manusia, baru bisa dijua. Iyo, iyo. Iko mangko bisa jua tanah ko indak buliah. La ilaha illallah. Awak sabananyo sadiah, Mak. Iyo, iyo. Awak sadiah bukan carito eh. Batu cincin ambo yang tu. Hilang tu. Ayolah, sanak, mandaki ka Gunuang Singgalang, elok mandaki Gunuang Tandikek, kok dirantang namo panjang, elok dikumpah nan singkek. Kami nan barampek, nan bukan cadiak pandai, ilimu di Tuhan tasimpannyo. Iyo. Ambo nan bagala jo Enek. Ambo Buyuang Anyuik. Jo Tek Ili. Dan jo Mak Hasan nan tukang piuah rabab. Yo, yo. Kok ado talantuang ka naiak, tasingguang ka turun, dek carito kami tadi, kok ado nan manganai ati pakaro kesalahan, mari kito cari kebenaran. Tapi kalau ado kato-kato kami nan salah, yang indak bana, kami mohon dimaafkan. Ah, betul. Jadi, yang malam mula tu baik, tapi anyuiknyo. Ayo, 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 anyuik, anyuik, ya. Lah, pulang lah, ya. Ayolah, bapisah bukannyo bacarai, nan kini bacarai batu cincin ambo. Ah, iya. Alah, alah. Yalah, di laki aja lu.